Nɔvinye, nɔvinye, amegbetɔ, nɔvinye ɖe le gbe ɖe se gaƒoƒo ya mea? Ao, nɔvi lɔlɔtɔwo, míaƒe Mawua nukunu ƒe Mawu wònye nyateƒe la. Aƒetɔ ke le mía si ɖe, ke ƒe ŋkɔ nye Yesu Kristoa ɖe. Nukunuwɔla ye wònye. Enuwo katã wɔla ye wònye. Medoa kpe naneke wɔwɔ o. Yee nye Mawu na mí. Yee nye Fofo na nye kpli wò. Yee nye Ɖela na nye kpli wò. Yee nye xɔnametɔ na nye kpli wò. Yee nye sitsoƒe mavɔ na nye kpli wò. Yee nye míaƒe akpoxɔnu ɖagbitɔa. Yee nye míaƒe kplɔla ke kplɔna mí tona toƒe dzɔdzɔewo le yeƒe ŋkɔa ta. Eyae nye míaƒe dziɖula gã ma. Ke wɔ mí be míawo hã mítrɔ zi edziɖulawo glo le yeƒe nyonyo ta. Nɔvinye gblɔ be Yesu nyo. Gblɔ be Yesu nyo. Gblɔ be Yesu nyo. Eya ta ye trɔ zi yayratɔ ɖo. Eya ta ye nukunu va me le eƒe agbe me ɖo. Eya ta ye dukɔwo katã kpɔ mɔ ƒe nyenye ƒe ŋusẽtɔ le nye kple ƒe agbe me. Eye wogblɔ be Mawu lolo. Elabe Mawua la, Mawua la elolo, etri akɔ. Elabe ŋusẽ katã tɔ ye wònye. Nɔvi, egbeɖiɖi ɖe ɖiɖi na wò tso Aƒetɔ gbɔ. Eya ta nɔ to dzi nàsee. Elabe ŋkeke nyui ɖe nye sia na nye kpli wò. Eye Aƒetɔ tso egbe de eƒe dɔla ƒe nu bena, Ewò si ke nye yeƒe dukɔa, be mí ame siwo nye eƒe dukɔ la, míanya dɔ siwo yea yewɔna, eye dɔ siwo míaƒe Mawua wɔna la, wo katã nye nukunu sɔŋ ko. Ke ame ka ŋu alagaɖo ŋu ɖo ne menye eya eya ɖeɖe ko ŋu o ye oa? Míaƒe Aƒetɔa ye. Mile gbeɖiɖi sia sem tso True Forgiveness Mission Ɔsela ƒe anyigba dzi. Miaƒe dɔtsɔla Yesu yo Oiram, Mawu lolo avɔa dziɖula ƒe gbeɖiɖi ye se mi le le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me ye Mawu míaƒe tɔ gama gatsɔ nya nyui sia na mi le be miawo katã miakpɔ eye miakpɔ yeƒe ŋutikɔkɔe, yeƒe yayra le míawo si ke nye ye tɔ la ƒe agbe dzi hena ya ŋutɔ ƒe bubu kple kafukafu. Mawu ye miakafu, Mawu ye miado ɖe dzi, Mawu ye miatsɔ bubu na elabe hei ewɔna yeƒe nuwo le gaƒoƒo nyuitɔ me na yeƒe dukɔ si ke ɖo ŋu ɖe eŋu. Nɔvinye, eya ta egbe la, Aƒetɔ di be nàke nu, ke nu eye nàƒo nu eye nàgblɔ nu si nye gbãtɔ si dim nèle la le agbewò me. Ke nu eye nàƒo nu eye nàgblɔ nu si nye nu gbãtɔ ke dim nèle le agbewò me la, gblɔe, ƒo nu nàgblɔe. English gblɔ be speak what you seek. Speak what you seek. Dis ce que tu cherches. Dis ce que tu cherches. Gblɔ nu si dim nèle. Mía degbe gblɔe ma. Míagagblɔ be ƒo nu na nu si dim nèle. Eye míatɔ gblɔe ɖe du be ƒo nu eye nàgblɔ nu si dim nèle. Haleluya. Nɔvinye, ne míxlẽ Biblia, ke nye nya kɔkɔea, ke nye nyateƒenya matrɔmatrɔa, ke nye enya, ke nye enya si ke mewɔ nu katã to. Aƒetɔ le gbɔgblɔm na le gaƒoƒo ya me to eƒe egbetakpɔla si wòɖo da ɖe na mi be miaxɔ nya tso gbɔ ɖe si ke yedi be yeatrɔ nɔnɔme tɔxɛ ɖe Ne ame siwo katã xɔnɛ dzi se, ne woakpɔ nukunu le míaƒe agbe me, ne woatsɔ kafukafu na Mawu, ne ame siwo gbakpɔtɔ hele megbe tsi le xɔname sia ŋuti la, woawo nete te va ne woakpɔ agbe la. Eya ta Aƒetɔ le nukudɔ siawo wɔm le eviawo ƒe agbe me ɖo. Eya ta ke nu ne nàƒo nu eye nàgblɔ nu si nye gbãtɔ si dim nèle le agbezã me la, ke nu nàgblɔe na Mawu. Ke nu nàƒo nu eye nàgblɔe na Mawu. Mègazi ɖoɖoe o, elabe ewò hã abe Kristotɔ ene, ke nye Mawuvi ke xɔe se be Kristo ye nye Mawu, Yesu ye me wowɔ nuwo katã to la, ke nu eye nàƒo nu eye nàgblɔ nu si nye gbãtɔ si dim nèle le agbe me la, gblɔe na Mawu. Nu ɖe le vevie be nàdi si ke nye gbãtɔ nɔvinye. Eya ta ƒo nu eye nàgblɔe, nàgblɔ nu si dim nèle. Aleluya. Mawu gblɔ be kekeli nedo eye kekeli do. Mawu kpɔ be kekeli la nyo eye wòma kekeli la tso viviti la gbɔ. Mawu yɔ kekeli la be ŋkeke eye wòyɔ viviti la be zã. Ale zã do eye ŋu ke. Esia nye ŋkeke gbãtɔ. Nɔvinye, Mawu gblɔ be, Mawu ye gblɔe be kekeli nedo. Eye ke Mawu gblɔ be kekeli nedo la, kekeli do. Míexlẽ enya sia le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta gbãtɔ, kpukpui etɔ̃lia, enelia kple atɔ̃lia me. Haleluya! Mawue gblɔe be kekeli nedo. Ye gɔme nye bena, abe leke Biblia gblɔe na mí le gɔmedzedzea enea, le Mose ƒe agbalẽ ya ke me, gbãtɔ, tagbã, kpukpui gbãtɔ kple evelia me la, afi ma míxlẽ le be le gɔmedzedzea me la, Mawu wɔ dziƒo kple anyigba. Mawu le nu ne wɔm le fi ya. Aleluya. Anyigba nɔ nyamaa, nɔnɔme aɖeke meli nɛ o. Ele ƒuƒlu eye viviti do ɖe etsi gbanaa la dzi. Eye Mawu ƒe gbɔgbɔ nɔ agba sam le etsia dzi. Haleluya! Nɔnɔme meli nɛ o. Ele ƒuƒlu gɔ̃ hã. Eye viviti do ɖe etsi la dzi. Ye gɔme be viviti xɔ xexea katã me. Nɔvinye, leke le ɖokuiwò kpɔm le gaƒoƒo ya me? Ɖe ele enuwo le nyamaa le agbewò mea? Eye nuwo le nɔnɔme mele nuwo si le agbewò me oa? Eye agbewò le sigbe be le ƒuƒlu nenea? Eye viviti do ɖe edzi gbanaa? Mawu ƒe gbɔgbɔ le agba sam le ŋuwò. Mawu ƒe gbɔgbɔ le gbɔwò va gaƒoƒo ya me nɔvinye. Be ne le nàƒo nu ƒo nàgblɔ nya ɖi. Ƒo nu nàgblɔ nya ɖi gaƒoƒo ya me. Ele nya sema nɔvinye. Ne míayi dzi zã ɖe ya. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu be yeawɔ ŋɖe le agbewò me. Eye edze be wò nàƒo nu ƒo. Ne nukunua nekpɔ eme va le agbewò me nɔvinye. Be míawo ya la Mawu Fofo ke le mía si la, nukunu ƒe Mawu wònye. Eya ta mele nya la le gbɔgblɔ na wò be ɖe enuwo le nyamaa le agbewò me fifi. Viviti do ɖe wo dzi gbana va kpe. Gake la, Mawu ƒe gbɔgbɔ le agba sam le gbɔwò gaƒoƒo ya me. Esi ke le nya ya sem nɔvinye. Esi ke le nya ya sem ko la, Nya be Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe la ele agba sam le yeƒe yeƒe nɔƒea, ya le aƒeme ya, edɔ me ya, ye le nya ya sem la, nya be Mawu ƒe gbɔgbɔ le eva gbɔ vɔ. Mawu ƒe gbɔgbɔ va gbɔ vɔ. Hei! Ele dzi o. Edi be yeatrɔ nɔnɔme ɖe, yeatrɔ nu le agbewò me. Nɔvi, exɔe sea? Hei, yayayayayay. Yesu Kristo le esia wɔm ɖo. Elabe Mawu gblɔ be, afi sie viviti do ɖo, afi sie nuwo le nyamaa le, afi siwo nɔnɔme me ɖeke mele nuwo si le eye nuwo le ƒuƒlu le agbewò me la, ye nye teƒe si ke nuvɔ̃ ɖo asi ɖo. Eya ta viviti do ɖe agbe ɖewo me egbe le enuvɔ̃ si ke ye me wodzi mi ɖo ta. Vɔ Mawu di be nàƒo nu ƒo gaƒoƒo ya me le esi ke nàdze si ɖokuiwò ƒe nɔnɔme be yenye ame si ke me viviti do ɖo. Yenye ame si ke me nɔnɔme aɖeke mele esi o. Yenye ame si ke le ƒuƒlu eye enuwo katã le etsaka le eɖokui me. Enuwo katã tsaka le eɖokuiwo me ye menya leke nàwɔe ɖo o. Vɔ Aƒetɔ le gbɔgblɔm na nye kple wò be ɖe game ɖe su be nàƒo nuƒo eye nàgblɔ nya. Ne nàgblɔ nu si ke dim nèle la, ne nava me na wò. Haleluya. Elabena esi ke Mawu ŋutɔ di be kekeli nado la, eƒo nuƒo eye wògblɔ nya. Tete kekeli do abe leke tutue Mawu gblɔe ene. Mawu gblɔ be etsi neva, tsi va, anyigba va, anyigba va, eye atitsetsewo hã va edzi. Eye egblɔ esiawo eye wova me. Nɔvinye, ɖe nènya be ewɔ ke nye xɔsetɔ, gbɔgbɔme ƒe xɔsetɔ ya? Ɖe nènya be nenema ke Mawu wɔ míawo hãe ma? To eƒe ŋusẽ, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me. Eye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ ke le emewo fifia. Gbɔgbɔ ke le agba sam le egbɔ le afi ma fifi la. Ele toto nɔ be nàgblɔ nya. Nàgblɔ nya. Tete kekeli nado ɖe agbewò me. Ne kekeli do ɖe agbewò me la, viviti asi dzo piam. Elabe ale si ke tutu Aƒetɔ gblɔ nya le fi ya be, Mawu gblɔ be kekeli nedo. Ye gɔme be viviti do ɖe afia ɖe. Ye gɔme be nuwo le nyama le afia ɖe. Ye gɔme be nuwo la wole ƒuƒlu le afia ɖe eye nɔnɔme mele wo si kura o. Eya ta ye Mawu gblɔ nya. Mawu ke nu eye wòƒo nu eye wògblɔ nu si ke tutu di le be nava me la, eva va eme. Enumake eva eme. Mawu kpɔ be kekeli la nyo. Hei, nu si ke nyo le agbe me ye nye kekeli. Hei, elabe viviti la menyo nanɔ ame ƒe agbe me o. Mawu to na mi kpɔɖeŋua le fi ya be esi ke mi trɔ zi nuvɔ̃wɔlawo le eto maɖomaɖo me la, míaƒe amenyenyea trɔ zi nuka o? Nɔnɔme manɔamesitɔ. Mítrɔ zi nunyamawo eye nɔnɔme aɖeke menɔ mía si o. Míele ƒuƒlu eye viviti do ɖe míaƒe amenyenyea me blukɔɔ. Gake Mawu ƒe gbɔgbɔ ya ɖe, ekpɔtɔ le mía ŋu eye wòdi be tɔtɔ nava míaƒe agbezã me. Enu vevie si ke le ava me tutugbae nye be kekeli nado. Eyeye! Tete kekeli do. Nɔvinye Kristotɔ, nɔvinye amegbetɔ, ne enye edi be yeakpɔ nu ɖe, yedi be yeakpɔ ehe vovo ɖe, kekeli la do ɖe agbo me gbagbeagba. Dzimetɔtrɔ ye hiã nɔ gbagbeagba. Hafi nàva nɔ gbe dom ɖa. Hei, elabe nya koe Aƒetɔ agblɔ. Eya ta mele gbɔgblɔm le nye se me bena, Mawu ƒe gbɔgbɔ ke le agba sam le mía ŋu abe Mawu ƒe nuwɔwɔ siwo wɔ ye tɔe me mí ɖe eƒe ɖoɖo nu la megblẽ mí ɖi o. Yeƒe gbɔgbɔ le agba sam le mía ŋu. Eya ta la te ŋu gblɔ nya eye wòate ŋu va me le biabia si ke nu nèbia le le enu gbãtɔ ke le vevie nèbia la ye nava me na wò. Eye nu gbãtɔ ke le be nàbia gbagbiagba le vevie ɖe eye wòhiã la ye nye kekeli nado ɖe agbezãwo me. Ye nye be nàtrɔ le wò dzi me blibo ne nàkpɔ Mawu ƒe kekeli elabe e, Mawu ƒe nya ya ye nye amegbetɔ ƒe kekeli. Ye nye agbe ƒe kekeli na mí. Nɔvinye, Biblia gblɔ be Mawu yɔ kekeli la be ŋkeke. Mawu yɔ kekeli la be ŋkeke. Nɔvi, èdi be ŋu neke ɖe eƒe agbe dzia? Èdi be ŋu nake ɖe eƒe agbe mea? O bɔbɔe, nɔvinye, mebe ɖe èdi be ŋu nake ɖe eƒe agbe mea? Ne kekeli do ɖe agbe me ko la, eŋukeke yeye ɖe la va gbezãwo me. Hei! Eye nu kae la dzɔ? Eye viviti le asi dzo, si ke nye zã blukɔɔ le agbo me la, asi dzo. Eye Mawu kpɔ be eyɔ kekeli la be ŋkeke. Nɔvi, Mawu di be yeana be ne o kekeli ke nye tɔ ne ge ɖe agbo me la, o atrɔ zi ŋkeke me vi. Meganye zã me vi o. Elabe ame si ke le zã me la, enɔa viviti me. Ame si ke le viviti me la, ezã me ye wòle. Makpɔ nuwo nyuie o. Vɔ nenye be kekeli ge ɖe agbewò me la, ŋkeke va. Kekelia nye ŋkeke. Eya ta Mawu yɔ vivitia be ezã. Eye wogblɔ be ale zã do eye ŋu ke. Haleluya! Ye gblɔ be ezãe do ɖe dona tutugba hafi ŋu va kena. Mawu nya be nuawo katã le blɔkɔɔ, yibɔɔ eye Mawu gblɔ nya. Nɔvi gblɔ nya ɖe agbo dzi gaƒoƒoa me. Nu si ke le vevie na wò ale ɖe ye nye wò dzimetɔtrɔ. Be Aƒetɔ leke tutu Aƒetɔ di be yeanya ame ke nye dzimetrɔla vavã, ke nye Kristotɔ nyateƒetɔ la, nawɔ yeanye ame ma nɛ. Eye kekeli kple ŋkeke nanye eƒe nanye nanɔ nenɔ eƒe agbe me. Ko neke magado viviti na wò o. Ame ɖeke magable wò o. Nɔvinye, ele se ma. Nu gbãtɔ si le vevie si hiã na ame sia ame si me agbegbɔgbɔ le la ye nye kekeli. Ye nye kekeli lo, nɔvinye. Ye nye kekeli. Mega menye nu bubu aɖeke kekeli ye ehiã na o. Ehiã na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Abe ale si ke míate ŋu ahlẽ míhlẽ xoxo le kpukpui gbãtɔwo me ene. Enuwo le nyamanyama ye ma le gɔmedzedzea me. Mawu wɔ dziƒo kple anyigba ye ma. Anyigba nɔ nyamaa, nɔnɔme mele mele ɖeke mele esi o, mele nɛ o. Ele ƒuƒlu. Nɔvinye, gblɔ nya, gblɔ nya, nu ke le vevi ɖe na wò le agbe megbe ɖi. Gblɔe na nye nu gbãtɔ na wò. Wobe ŋkeke gba ye na be ke ye e, kekeli do la ye ŋkeke va la. Eye viviti dzo. Ema vivitia ɖa. Vivitia megba le ŋkeke me o. Metsaka kple ŋkeke o. Ewɔ ke trɔ zi Kristotɔ ɖe. Viviti magado ɖe agbe ƒe akpa aɖeke o. Viviti ɖo le asi dzo eye eƒe nuwɔnawo katã magaɖo agbezãwo me o. Ale bena ŋkeke ɖeɖe kekeli ƒe eye ɖeɖe koe anɔ nye kple ƒe agbe me. Ale bena ne eke nu ƒo nuƒo la, o nukunuwo le alɔ dzɔdzɔ le agbezãwo me. Nɔvinye le sema ye Aƒetɔ di be woagblɔ nɔ egbea. Aleluya. Elabe nenye be míxlẽ míyi ɖe Ezekiel ƒe agbalẽ hã me, Ezekiel ta blatɔ vɔ adre me, eye Mawu ƒe gbɔgbɔe kplɔ Ezekiel ɖe e, tagba ɖe dzi, afi si ke ame ƒuwo le, woƒu kplakpla le. Eye e, Mawu bia Ezekiel be ɖe, o nɔvinye Ezekiel e, evinye Ezekiel ne ƒu ya woagatɔ gbɔ agba be Mawue, wò ŋutɔ nènyae, ewòe na be viviti ɖe esina ye kekeli vana, ewòe wɔna kekeli kple ŋkeke eye viviti sina dzona. Eya ta ame ƒu yawo la, wò ŋutɔ anya be ne egblɔ nya ɖe ko la, ala tɔtɔ la va gbezã me na wo. Eye Mawu to na Hezekiel bena ɖe, gblɔ nya ɖi, gblɔ nya ɖe ƒu siawo ŋuti bena wone gbɔ agbe. Kekeli ne do na ƒu yawo eye tete nukunu ehowɔ gã ɖe dzɔ elabe woƒo nu ƒo. Ƒo nu nɔvinye. Ke nu naƒo nu ne nàgblɔ nya ɖe ɖe agbo dzi. Gblɔ be yenye kekeli me ƒe ame. Eye le ŋkeke me, yemegazɔ viviti me o. Yemegawɔ viviti me nu ɖeke o. Elabe ame si ke le kekeli me zɔ la, mewɔa viviti me nuwo loo. Ame si ke le agbe nɔm le kekeli me, si ke nye keke la, megawɔa zãnu o. Meganɔa nugɔme nu wɔm o. Ele agbe yeye nɔmee. Agbe ma Kristo be mi nɔ nae. Ye mi nɔ agbe ma ne Kristo koa, nu sia nu si ke di mi le la, ala su mia si va kpe ɖo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Kekeli ƒe Mawue ebe ye va xexea me na mi be ame sia ame si ke axɔ edzi se la nakpɔ agbe ƒe kekeli. Yesu nye agbe ƒe kekelia. Na be ne ge ɖe agbe me egbe ne nakpɔ be ɖe tɔtrɔ blibo ma va agbe me mahã. Yesu awɔ esia elabe ye tae wòva tsɔ eɖokui tsɔ sa vɔ ɖe mía ta ɖo be nye kple wò la míatrɔ zi kekelimeviwo anɔ ŋkeke me eye nu sia nua eme akɔ na mí. Ɖeke magado viviti ɖo mí o. Míazɔ eye mí magavɔ̃ naneke o elabe Aƒetɔa la ye le mía kplɔm. Yeƒe asi sesẽ le mía dzi eye le dzi ɖum na mí le mɔwo katã dzi loo. Nɔvinye, èse gbe ya ke nàxɔe ne nawɔ dɔ le agbezawo me be nàgblɔ be kekeli nedo ɖe yeƒe agbe me. Kekeli la do eye wòanye nu gbãtɔ ke nàbia. Ne abia koa, nàkpɔ be nu kewo le nɔna kekeli me ɖi, wo katã womava o mahã. He, le ŋkeke me ɖe woava, woanɔ, woasu asiwò, woasu mía si le Yesu ƒe ŋkɔ me. Experience ya, medi be nàwɔe nàkpɔ leke Mawu wɔa nukunu le ame ƒe agbe me ɖo. Elabe míaƒe Mawu ya, mía Fofoa ya, nukunu ƒe Mawu wònye loo. Mawu neyra wò kakakakaka, neyra mi keŋkeŋkeŋ le Mawu nya nyui sia sese ta. Elabe Mawu ƒe nyawo katã wonyo eye wòwɔa eƒe dɔ enumake. Nenye be eva gbɔ xɔe la, awɔ eƒe dɔ le agbewò me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi, xɔ esia, kpɔ emevava le ʋu la ta, le eƒe ŋkɔa ta. O, woyɔ nye kple wò be dziɖulawo glolo le Yesu ƒe ŋkɔa me. Amen.